Алы адӕмӕн дӕр сӕхи дунембарынад, зондахаст ӕмӕ уырнынад ис. Ирон адӕм кувынц Хуыцаумӕ, табу кӕнынц зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Фыдӕлтӕй сын баззад кувӕндӕттӕм цӕуыны ӕгъдау дӕр. Фӕлӕ уырдӕм сонтӕй цӕуын не мбӕлыд. Адӕймаг-иу йӕхи бӕстон бацӕттӕ кодта. Нӕ фыдӕлтӕ кӕмӕ табу кодтой, уыдон уыдысты тынг сыгъдӕг хуыцаулӕвӕрд дзуӕрттыл нымад. Уымӕ гӕсгӕ фыдӕлтӕ дӕр архайдтой сӕ бынмӕ кувӕндӕттӕ сын кӕм сарӕзтой, уырдӕм сыгъдӕгӕй цӕуын. Нӕлгоймаг кувӕндонмӕ куы фӕцӕуы, гъеуӕд сыгъдӕг зӕрдӕйы фӕцӕуы. Алчидӕр ӕй уӕхӕдӕг зонут, кувӕндонмӕ цӕугӕйӕ адӕймаг хъуамӕ ком дӕр бадара, сыгъдӕг уа, йӕ хъуыдытӕ дӕр сыгъдӕг уой, рӕвдауӕн дӕр ма бахӕра, карчы дзидза дӕр ма бахӕра. Адӕймаг алцӕмӕй дӕр йӕхи хызта, мӕнӕ схуыст ныхас, ӕвзӕр ныхас нӕ, фӕлӕ схуыст ныхас зӕгъынмӕ дӕр алцӕмӕй дӕр йӕхиуыл хӕцыди. Уӕдӕ мӕнӕ абон цӕуын кувӕндонмӕ, зӕгъгӕ, уӕд-иу йӕхи басыгъдӕг кодта, йӕхи цынадта, ног дарӕс скодта. Баззад нӕм ахӕм ӕгъдау. Дунескӕнӕг Хуыцау, йе сконд зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты ном арынц нӕртон ӕлутон бӕгӕны ӕмӕ ӕртӕ ӕртӕдзыхонӕй, йе та ӕртӕ уӕливыхӕй. Уыдонӕй скувгӕйӕ-иу бафӕдзӕхстой бӕлццоны, кӕстӕры, рынчыны, хорз хъуыддаджы райдайӕн. Ӕхца ӕрӕмбырд кӕнунцӕ, ма цӕйбӕрцӕ бона цӕййаргъ уӕхӕн косӕрттаг балхӕнунцӕ, тухӕстаг хуннуй, кувддонӕ. Нисайнаг ӕмбырд кӕнунцӕ, адӕмӕй искӕнунцӕ бӕрцӕ, туман, ӕхцай аргъ куд цӕуй, уомӕ гӕсгӕ. Ма ӕрӕмбырд кӕнунцӕ ма уой балхӕнунцӕ ци сӕ бон уа, уой. Еумӕйаг ӕрӕмбурд кӕнунцӕ зар, къосбар, цӕйбӕрцӕ ма бӕгӕни скӕндзӕнӕй еске, арӕх ба нӕ арӕх ба ӕрхӕссунцӕ. Гъе уотӕ. Рацугӕй си неке рацудӕй, уоми рацугӕн не нгъезуй ӕгъдаубӕл. Къеретӕ адӕм ӕрхӕссунцӕ. Ӕнӕрзӕрцӕудзӕнӕн мартӕ къерей ӕрхӕсдзӕнӕн, нуӕзт ӕрхӕсдзӕнӕн. Ӕртӕдзыхонтӕ обязательно дӕр адтӕй. Ӕртӕ къерей каскӕн де ӕртӕдзыхон дӕр кодта уони хӕццӕ. Удта иди дӕр скӕнӕнчу гул хъӕбунӕй хонӕн мах. Хъӕбун дӕр сӕфсад дӕр хастонцӕ. Ирыстоны ахӕм ком, ахӕм хъӕу нӕ разындзӕн, кувӕндон кӕм нӕй. Ӕппӕты фылдӕр сты Уастырджийы номыл конд. Ӕмбӕлынц ӕгас Ирыстоны зӕххыл дӕр. Уастырджи у нӕлгоймӕгты ӕмӕ бӕлццӕтты бардуаг. Сылыстӕгӕн йӕ ном дзурын тобӕйаг уыдис ӕмӕ у, стӕй сын Лӕгты дзуары кувӕндонмӕ цӕуыны бар нӕ уыд. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, уымӕ гӕсгӕ сыгъдӕгдзинады охыл. Сыгъдӕгдзинады охыл. Сылгоймаг алы хатт сыгъдӕг нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Мӕ иу хатт цыдӕр низӕй рынчындӕр фӕвӕййы, ма уӕд аргъуанмӕ дӕр ын цӕуӕн нӕй, фӕлӕ хестӕй уӕд ма афтӕ дӕр дзырдтой, зӕгъгӕ, сылгоймаг кӕд цыфӕнды уӕздан у, уӕддӕр, дам, кӕлӕнгӕнӕг дӕр сылгоймагӕй дзырдтой, хинтӕгӕнӕг дӕр сылгоймагӕй дзырдтой. Мӕхомӕ гӕсгӕ гӕнӕн ӕмӕ амалӕй нӕ сын уагътой. Фарн хистӕрӕй цӕуы фӕзӕгъынц. Туаты Руслан Фыййаджы былы райгуырд. Уыцы хъӕуы алы хистӕр дӕр кадджын ӕмӕ нымад уыд. Сӕ алы фезмӕлд дӕр кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг, сӕ архайд фӕзминаг, сӕ ныхас зондамынд. Зӕронд лӕгтӕй фехъуыстон афтӕ, зӕгъгӕ, сылгоймаг уӕхӕдӕг ӕй зонут, рӕсугъд вӕййы, аив вӕййы, уӕлдай ирон сылгоймаг. Ӕмӕ нӕлгоймаг йӕ фарсмӕ сылгоймаджы куы фена, уӕд гӕнӕн ис мӕ йӕ хъуыдытӕ кӕцырдӕм ӕндӕрдӕм аивгъуыйой, зӕгъгӕ. Мӕ хомӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй, дам, нӕй сылгоймагӕн дӕр бацӕуын йӕ фарсмӕ ӕрлӕууынмӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ ома сылгоймӕгтӕн цӕхгӕр нӕй кувӕндонмӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Ис нӕм Ирыстоны ахӕм кувӕндӕттӕ, кӕцытӕ сты сӕрмагондӕй сылгоймӕгтӕн. Мадизӕн, Мады Майрӕм кӕй хонынц, уымӕн алы комы дӕр ын ис кувӕндӕттӕ, табуафсин. Алы бон дӕр, бон цалдӕр хатты дӕр сылгоймӕгтӕн сӕ бон у уырдӕм цӕуын, сӕхи фӕдзӕхсын, сӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсын, уымӕн ӕмӕ сылгоймӕгтӕ сымах руаджы сты, махӕн абон нӕ кӕстӕртӕ цард сымах руаджы цӕуы размӕ, кӕстӕр кӕй дӕттут, уый охыл. Сылгоймаг йе фсармӕй ӕхсарджын у, зӕгъгӕ-иу дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Кӕд нӕлгоймаджы ӕмсӕр нӕ уыд, уӕддӕр сылыстӕгӕн ӕхсӕнады кад кӕнын ӕгъдауы бындурты бындур уыд. Сылгоймаг раздӕр ма нӕлгоймӕгтӕ бадынцӕ, уӕд ин исистиуонцӕ, ма ин салам раттиуонцӕ сылгоймагӕн. Гъигӕбай ницӕмӕй бадардтайдӕ, неке. Кувӕнцӕуйнаг уордӕг кӕдӕй байефхӕсун гъуддӕр ин фенхус кодтайдӕ ме бахӕттун кодтайдӕ. Сылгоймаг кадгин адтӕй райдӕдӕр. Чи зоны, цӕмӕй нӕлгоймаг ма фӕрӕдийа, йӕ хъуыдыйы ӕрмӕст уӕларвон тыхтимӕ бастдзинад уа ӕмӕ дзуары тӕрхон ма райса, уый тыххӕй сылгоймӕгтӕн хицӕн кувӕндӕттӕ арӕзтой. Ӕвӕццӕгӕн, чызджытӕн, мадӕлтӕн, ӕфсинтӕн сӕ бон уыд уым ӕнцондӕр уавӕрты бакувын. Кувӕндоны ма кизгуттӕ нӕ цудӕнцӕ, бичеутӕ цудӕнцӕ. Кизгуттӕн ба уотӕ не нгъизтӕй. Ма хайри кувди лӕгти астӕуӕн дӕр ӕнгъезгӕ кӕнуй, фалӕ сӕ гъуддаг гъома сӕхемӕ совста, куд силгоймагод, куд молодой, куд кизгӕ, хестӕрӕй ӕфсӕрми кӕна. Мӕрзойты Верӕйыл 102 азы цӕуы. Схъомыл Уӕхъӕцы. Чындзы йӕ радтой сыхаг Хъанахты хъӕумӕ. Дыууӕ хъӕуы алыварс дӕр иу ӕмӕ дыууӕ кувӕндоны нӕ уыд. Цӕуын сӕм гыццыл чызгӕй райдыдта, фӕлӕ, зӕгъы, иу рӕстӕг сылгоймӕгтӕ дӕр райдыдтой Уастырджийы номыл кувӕндӕттӕм цӕуын. Фӕстагмӕ уыди сылгоймӕгтӕ дӕр цудӕнцӕ къирет хӕццӕ бадгӕ дӕр кодтонцӕ хецӕнӕй ӕцӕг. Мӕнӕ ами хецӕнӕй риат, ма уоми силгоймӕгтӕ ан ба нӕлгоймӕгтӕ. Ма кредини ма адтӕнцӕ ниуазӕнӕй дӕр силгоймӕгтӕн арфӕ ракӕниуонцӕ. Силгоймӕгтӕ сӕ сӕргъи дӕр балӕууиуонцӕ. Ӕгъдаугин адтӕнцӕ, хъӕбӕр ӕгъдаугин адтӕнцӕ. Ӕфсӕрми адтӕй совесть алли адӕймагмӕ дӕр. Ма хеуонбӕл ци удтонцӕ, кӕстӕртӕ дӕр уой кодтонцӕ ма алкӕмӕ дӕр ӕгъдау адтӕй. Хъыгагӕн, Верӕ бӕлвырд нал хъуыды кӕны, кӕд ӕмӕ цӕй фӕдыл ӕрцыд уыцы ивддзинад, уый. Куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр бирӕ бынӕтты ахӕм фӕтк ныффидар. Раст у ӕви нӕу, ууыл быцӕу кӕнынӕй пайда нал ис. Ӕрмӕстдӕр хорз уаид, ӕмӕ кувӕндонмӕ цӕугӕйӕ алы сылгоймагӕй дӕр нымд ӕмӕ ӕфсарм рох куы нӕ уаид, уӕд.